Ирон адӕм Куадзӕны фӕстӕ фыццаг хуыцаубоны нысан кодтой Бӕлдӕрӕны бӕрӕгбон. Хонгӕ дӕр ӕй афтӕ кодтой Бӕлдӕрӕны хуыцаубон. Ирон адӕммӕ тыхджын бирӕ кувӕн бонтӕ, бӕрӕгбӕттӕ, зуары бонтӕ, алыгъуызон бадтытӕ вӕййы. Алы рӕстӕджы дӕр, фӕззӕджы, зымӕджы, уалдзӕджы, сӕрды ӕмӕ дзы алы рӕстӕгӕн дӕр ис йӕхи куывтытӕ, йӕхи гъдӕуттӕ иуылдӕр. Ерын уыдон иуылдӕр сты афтӕ куы боны уӕд кӕрӕдзийыл бостмӕ, ортӕ комахсӕнӕй куы райдайӕм, уӕд дӕ фыды куы комбӕттӕни урсы къуыриджимӕ сте мархо райдайы. Мӕ ахӕссы ортӕ дыууиссӕдз боны мархо. Мӕ мархо куы фӕвӕййы, уӕд куазӕн дӕр уӕд ныллӕууы как раз. Ӕмӕ куазӕн куы лӕууы, уӕд куазӕнӕн йӕ сыппӕрӕмы вӕййы стыр сыппӕрӕм. Уалӕ махмӕ Хуссар Ирбон хонынц. Ӕмӕ йӕ дыккаг хуыцаубоны та вӕййынц бӕлдӕрӕнтӕ. Ем бӕлдӕрӕнтӕ сты тынг рагон зары бон. Мӕ сӕ Ирыстоны фалӕрдыгӕй дӕр, мосырдыгӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ алы хъӕуты дӕр арӕзтой. Бӕлдӕрӕнмӕ бон фӕдаргъ вӕййы. Суанг ма хӕхты цӕрӕг хъӕуты фос хизынмӕ цӕуын райдайынц. Уыцы афон-иу фӕуазалӕй тас кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ-иу ауӕрстой фосӕн сӕ холлӕгтыл, цӕмӕй сӕ фос куы фӕуазал уыдаид, уӕд холлагхъуаг ма фӕуыдаиккой. Ӕнӕуи ацы афон фос раирвӕзынц скъӕттӕй сӕ уалдзыгон хизӕнуӕттӕм. Бӕлдӕрӕны-иу хъӕубӕстӕ дӕр кодтой ӕхсӕны куывдтӕ иумиаг хӕрдзтӕй. Куывд-иу бирӕ хатт ӕнӕхъӕн къуыри дӕр ахаста. Куывд аразыны тыххӕй-иу развӕлгъау равзӕрстой фысымтӕ. Раздӕр хъӕуты бирӕ адӕм сӕрдимӕ-иу стыр куывдтӕ кодтой, иугъуызон ӕрӕмбырд-иу кодтой иумиагӕй. Цы хъӕуы куывдӕн уыдон. Махмӕ даже уыди, хуым-иу бакодтой, мӕ-иу ӕй байтыдтой мӕнӕу. Мӕ-иу хӕусы мӕнӕуӕй загътой, хӕсы мӕнӕу уыджени, хӕусы мӕ хӕусы бонӕн кувинӕгтӕн. Уыди-иу уӕлӕ давджыты боны мӕ хӕсы бӕлдӕрӕнты мӕ-иу хуымы байтыдтой мӕнӕу, мӕ-иу ӕрсӕттӕ кодтой, мӕ-иу джы сарӕзтой кувинӕгтӕ. Ерын бӕлдӕрӕнты куыд арӕзтой? Бӕлдӕрӕнты общий арӕзтой, не ргӕвстой сӕгъ, рӕуӕд, иуылдӕр ӕргӕвстой голтӕ ӕмӕ фыркъотӕ. Ӕндӕр ницы фӕтчыди. Фӕлӕ ерын адӕм раивтой мӕ сӕ ивын чындӕргъуызон сӕ кусӕрттӕ, фӕлӕ-иу мӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ мӕ рӕстӕджы ӕргӕвстой ӕрмӕстдӕр галтӕ ӕмӕ фыркъотӕ. Ӕмӕ иуӕй ӕргӕвстой, ӕмӕ-иу общий куывд скодтой. Мӕ общий куывд бирӕ рӕстӕг охоста, дыгой-ӕртыгой бонтӕ-иу фӕбадтысты. Мӕ-иу алы хӕзар дӕр куывдмӕ ӕрбахаста ӕртӕ хӕбизын, иу дурыны арахъ ӕмӕ кӕрзынтӕ дӕр. Ӕмӕ-иу сын сфаг и, ерын общий кӕрзынтӕ-иу бирӕ не скодтой, уымӕн мӕ зыдтой, ӕрбахӕсдзысты. Ӕмӕ бӕлдӕрӕнтӕн ерын махмӕ Хуссары Жорӕн ис амад бынат, кувӕндон. Фӕлӕ бӕлдӕрӕнтӕн хицӕнӕй махмӕ кувӕндон амад нӕй. Уалӕн ӕм хъӕуы фале ахотӕ хонӕм. Аум уыдис бӕлӕстӕм хӕудон бынмӕ сыдысты, Хуыцауӕн дӕр хӕуылге куывтой ӕмӕ бӕлдӕрӕнтӕн дӕр хӕуылге куывтой. Йе мбӕлдӕрӕнты мидӕг, хъуыддаги мидӕгимӕ иннӕ зуӕртты бонтӕй ӕндӕргъуызон дӕр уыди. Адӕмӕн сӕ фадбарц дӕр, сӕ конд дӕр ӕндӕр уыди, сылгоймӕгтӕ бынтон ӕндӕр ӕгъдӕуттыл хӕст уыдысты. Ӕмӕ-иу бӕлдӕрӕнты куы куывтой, уӕд-иу фӕбадтысты, цъус бадтысты фынгыл. Росыггӕнӕн тедтӕ нӕ уыди, фӕлӕ сӕхи дардтой тыхджын хъӕлдзӕг. Адӕм бӕлдӕрыны хъуамӕ уыдаиккой хъӕлдзӕг, уымӕн ӕмӕ дам уӕд ӕгас афӕдз уыдзынӕ афтӕ хъӕлдзӕг. Ерын олохъхъӕути олохъузӕттораст, уымӕн ма ерын хъӕуты сӕрӕг нал иузе фӕстаг хатт мӕ рӕстӕджы ма арӕзтой уым. Фӕлӕ стыр хъӕу уыди нӕ хъӕу. Мӕ диничол баззад, иу лӕг ма димӕ фӕлыгъдысты фӕйнӕрдӕм ме иумиагӕй нал аразынц, фӕлӕ ма хӕдзӕрттӕ аразынц, уӕддӕр аргӕвдын. Нӕ фӕччыди рӕвӕдыргӕвдын, ноджыдӕр ӕй зӕгъы, нӕ фӕччыди сӕгъыргӕвдын, хъугыргӕвдын, ӕрмӕстдӕр ӕргӕвстой галтӕ ӕмӕ фыркъатӕ. Ме афтӕмӕй ӕрвыстой. Ерын бӕлдӕрӕны куывд равзӕрстой иу фысымтӕ. Фысымтӕ дыууӕ хӕдзары, ӕртӕ хӕдзары. Ма-иу хӕудон архайдтой иуылдӕр хӕудоныл. Зод дӕр-иу сӕхӕдӕг сарӕзтой хӕусы хуымы сыфтыллӕг ӕркодтой хӕумӕй. Ӕрмӕст-иу нуӕзты теддӕр бахастой арахъ, нарӕзтой бӕгӕны-иу бахсыстой, ма иу ӕнӕхъӕн цалдӕргай бонты бадтысты бӕгӕны тынг ахӕм стыр бон нӕм нӕ уыди, махырдыги бӕгӕны-иу куы нӕ бахсыстаиккой. Уымӕн мӕ Хуыцаумӕ дӕр, мӕ зӕдтӕ-зӕдтӕм дӕр бӕгӕныйӕ куывтой. Мӕ абоны бон дӕр ӕз уым нал уыдтӕн, фӕлӕ усы кувӕндон уым и, фӕлӕ йӕм сӕвгӕ ничиуал кӕны. Ерынтӕккӕ. Уымӕн ӕмӕ афтӕ рауади. Мӕ иу диссаг иумӕ алы стыр бон дӕр цыдӕр гуырдзыйы традицийӕ рацыдысты, фӕлӕ махырдыгӕй уыцы йед нӕ уыди ӕгъдау. Мӕ мӕнӕ кожаны дӕр, ӕд хъуамӕ зӕгъон, кожаны дӕр кӕцы Беркъо ныхас ферох кодтой мӕ чъоно хъӕр кӕнын райдыдтой мӕ уыдон уыдысты иууылдӕр тыхмитӕ. Фӕлӕ та йӕ раздӕхтой уыцы хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ махырдыгӕй сыддӕриддӕр нӕмттӕ уыди Жорӕн дӕр, Хъавӕн дӕр, сӕ бынаты сты, куыд сарӕзтой, уыдон ерын кӕстӕртӕ чи зоны, нал зонынц. Фӕлӕ сӕ мӕ сахъхъӕнтӕ иуылдӕр зонынц мӕ сӕ фалӕрдыгӕй дӕр Жуазыхъӕумӕ фӕлыгъдысты, уым дӕр чи къахет морыда фӕлыгъдысты хъӕуты сӕраг нолимӕ. Мӕ сӕ уым аразынц, фӕлӕ нӕй бӕлдӕрӕн торӕстой афтӕ. Мӕ иу диссаг у, ӕмӕ иу бӕлдӕрӕнты хъом афтӕ хъӕлдзӕг уыдысты, ӕмӕ иу уатор рынчын куы уыди, уатор рынчын, уӕддӕр-иу ӕй сыстын кодтой. Хъуамӕ, дам, слӕууой мӕ да фынгмӕ бакӕной мӕ ды фынгы скувой, мӕ хъӕлдзӕгдзинад уой, мӕ дзӕбӕх уой, баххуыс дын кӕндзӕн Хуыцау дӕр ма, бӕлдӕрӕны зӕры хай дӕр. Ме ӕфтуарӕстуй. Дыгургомӕ бӕлдӕрӕнты уазӕг ӕрбахонын нӕ фӕтчыдис. Сӕ куывды-иу сидтысты бардуӕгтӕм хъӕздыг тыллӕг ӕрзайыны тыххӕй. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ Хуыцау фыццаг сфӕлдыста хъӕд, дуртӕ, фос, фӕлдисгӕ та сӕ скодта къӕйттӕй. Ӕмӕ бӕлдӕрӕны уыдонӕн вӕййы къайады бон. Уӕд бауддзыд вӕййынц. Афтӕмӕй бӕлдӕрӕн цасдӕрбӕрцӕй нымад уыдис бауддзыд уӕвыны стыр бон. Мӕ бӕлдӕрӕнтӕ сысты бӕлдӕрӕнты стыр бон, бӕрӕгбон лӕууы уалдзӕгмӕ, зымӕгӕн йӕ тӕккӕ границӕ схонӕм, границӕйыл. Мӕ иу загътой афтӕ, бӕлдӕрӕнмӕ, бӕлдӕрӕнтӕм-иу арф хъуамӕ ныннӕрыдаид, арв-иу ӕртӕ хатты. Мӕ-иу ерын мӕнӕ сӕрӕгойтӕ дӕр, бӕлӕстӕ дӕр зымӕджы бахус сты, бахус нӕ, фӕлӕ нал уыдысты, нал-иу куыстой. Мӕ-иу сӕрӕгойтӕ та бабырыдысты сӕ хуыккомты, мӕ-иу нӕ хъӕзмӕ кодтой фынӕй. Фӕлӕ бӕлдӕрӕнтӕ куы рцыдысты, уӕд-иу арв ныннӕрыди, арв. Мӕ хаусы арвы нӕрдмӕ райхъал сты, мӕ бӕлдӕрӕнты хаусы ласӕг ӕндӕрӕй раудгас сты, мӕ рабырыдысты ӕрдзмӕ. Мӕ ӕрдзрӕ раудгас, ӕрдз бӕлӕстӕ дӕр уыди сӕ хуыз ивынц, кӕрдӕг дӕр афтӕ. Иугӕр афтӕ уыд, уӕд дзы сылгоймӕгтыл дӕр ӕмбӕлдис иу къорд нӕфӕтчыйы ӕгъдӕуттӕ. Уыцы бон уыдонӕн нӕ фӕтчыдис дурыл кӕнӕ хъӕдыл бадын. Хъуамӕ-иу бадтаиккой зӕххыл. Уымӕй дӕр уӕгъдибар, ӕнӕгъдау бадтӕй нӕ, фӕлӕ йӕ къӕхтӕ хъуамӕ уыдаиккой йӕ быны, ӕрбатымбыл сӕ кодтаид афтӕмӕй. Цыбыр къаба кӕнын дӕр сын нӕ фӕтчыдис. Бӕлдӕрӕны ӕгъдӕуттӕй ахсджиагдӕр уыдис ахӕм: нӕ фӕтчыдис хъӕды ӕхсӕдын, бӕлас калын, ӕмткӕй хъӕдгуыст кӕнын. Ис ахӕм таурӕгъ дӕр. Иу ирон лӕг, дам, ацыд хъӕдмӕ суг кӕнынмӕ. Куыддӕр бӕласы фӕрӕт ныссагъта, афтӕ бӕласӕй дон нӕ, фӕлӕ туг фемӕхсти. Лӕг дисы бафтыд. Раздӕхт фӕстӕмӕ. Хъӕубӕстӕн радзырдта ацы хабар. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы бон нымад ӕрцыдис бӕрӕгбоныл. Хъуыддаг уый мидӕг уыди, мӕ кӕсортӕ Тутырты рӕстӕджы нӕ, Тутырты рӕстӕджы бӕлас колыны гӕнӕн уыди. Уымӕ уымӕй дон сы бӕласӕй уыцы рӕстӕджы мигӕнӕн сорозой, ну, кусӕнгарз. Уый дам фидар уыди. Мӕ уыди кусӕнгарз торасуй, хӕдзарон мигӕнӕн. Фӕлӕ хосы бӕлдӕрӕнты бӕласмӕ внолын зӕм нӕ кусыны бор нӕ уыди. Цалынмӕ-иу хос хъуыддӕгтӕ ссыдысты, уӕдмӕ. Бӕлдӕрӕнӕн ма уыд ӕндӕр ном дӕр хӕрдмӕ кӕсӕн. Ацы ном равзӕрдис адӕмы мӕнгуырнындзинады бындурыл. Уыдон уырныдта, зӕгъгӕ, уыцы бон Чырысти зӕххӕй фӕстӕмӕ фездӕхы уӕларвмӕ, ӕмӕ йӕм хӕрдмӕ фӕкӕсӕм. Бӕлдӕрӕны райсомӕй изӕрмӕ бинонтӕй фынӕй кӕнын никӕмӕн фӕтчыдис. Хуыцауӕй фынӕйӕ куы ӕрыййафа, уӕд ӕгас афӕдз уыдзӕн онгмард, зӕгъгӕ. Нӕхимӕ дӕр ӕй фыстой, дзырдтой уыцы хъуыддаг. Чырыстимӕ иумӕ ӕрхауд, Къости Чырыстимӕ иу къуыристы. Ӕмӕ Чырысти, дам, именно бӕлдӕрӕнтӕ Чырысти Хуыцаумӕ куы тохти, уӕд ӕрӕмбырд сты адӕм. Ӕмӕ ма бӕлдӕрӕнты схуыдтой хӕрдмӕ кӕсӕн кувӕн рӕстӕг. О, фӕлӕ йӕ уым ничи ауӕрста, иуылдӕр ӕй хуыдтой бӕлдӕрӕнтӕ. Уӕдӕ бӕлдӕрӕн ирон адӕмӕн баззад зымӕджы ӕмӕ уалдзӕджы бӕркӕдтӕ иугӕнӕн бӕрӕгбонӕй. Бӕрӕгбоны номыл ӕмбырд кодтой зад, ӕлхӕдтой иумиаг кусӕрттаг, хастой ӕртыгай кӕрдзынтӕ куывддоны номыл ӕмӕ бадтысты кӕнӕ хӕстӕг дзуары бын, кӕнӕ та-иу равзӕрстой фысым сӕхицӕн. Бӕлдӕрӕны фӕсивӕд арӕзтой хъазт, зарыдысты, кафыдысты бӕрӕгбоны размӕ. Бӕрӕгбоны фӕстӕ та-иу симдтой хистӕртимӕ. Хъуыддаг уый мидӕг и мӕ бӕлдӕрӕнты мидӕг махмӕ фынгыл бирӕ нӕ бадтысты, тынг хъӕлдзӕгӕй йӕ уагътой, тынг хъӕлдзӕг. Кафыдысты, зарыдысты, ма-иу бирӕ рӕстӕг даже-иу зӕрӕдтӕ дӕр сыстадысты. Ӕмӕ-иу фӕкафыдысты ӕртӕ хистӕрмӕ баззади фынгыл. Ме хъӕлдзӕгӕй рвыстой, ахӕм дӕр мын не сӕмыди, хъуамӕ дам ӕй хъӕлдзӕгӕй ӕрвитӕм. Ехавтӕ хъӕлдзӕгӕй, рӕсугъдӕй нысан кодтой ирон адӕм Бӕлдӕрӕны бӕрӕгбон.